Pak. Tapi Enong punya cita-cita yang tinggi sekali, Pak. Tapi bagaimana ya? Kayak yang di TV aja yang bibirnya suwing. Tapi bagaimana ya? Dengan cita-cita yang tinggi nang hidup kita makan pagi sore kagak. Kudu ngarumasa ya, Nong. Iya, Pak. Enong boleh nggak, Pak, jadi biduan? Nah, bener nih, banyak saweran gitu. Iya, Pak. Waduh, Anak gua jadi biduan. Bener itu. Wih, nah, Kenapa itu? Gua demen gua punya anak jadi biduan. Lah, Apaan biduan sama tukang ngambilin duit orang? Duit aki-aki dong mau mampus diambil. Tetangga gua bebeknya 600 habis. Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bini yang ribut. Pagernya kepada jeblak. Jangan jadi biduan, mendingan lu jadi dongdot. Emang Cocok nih. kalau dongdot sama biduan lain, Pak? Lain kalau biduan yang soek mulut atas. Nih, ini, Pak. Waduh, ditunjuk lagi. Kalau dongdot, Pak. Lu rasain aja. Tunjuk lagi nih. Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Mata lu bisa kekambingan lu. Emang mata kekambingan kayak gimana? Itu yang hitamnya nggak ada, putih semua. Mati kali. Kata gua mau mati. Barang gua tanya emang kenapa lu ngenah? Nggak tahu orang Bogor. Ngenah katanya. Iya. Udah. Gua sayang sama lu biar malu udah nggak ada. Iya, Pak. Saudara lu tiga peribahasa kata setengah liter kita bertiga. Iya, Pak. Ini abang adik lu mana si Barka? Barka. Barka? Ayam kayaknya, Pak. Lagi bikin ayam. Barka? Iya dong. Bang. Bang Barka. Sama bapak bukan punya anak. Ini anak kurang bapak tadinya. Ini adikku, Pak. Ini anak ini tadinya mah. Adikku. Ya ini si Barka. Apa toh? Bapak. Kenapa? Entong pengen makan, Mbak. Makan nasi. Iya. Makan nasi. Bapak aja belum makan, bapak aja belum makan, bapak aja belum makan. Saya suruh masak. Lu udah masak belum lu? Berasa, Bapak. Ini ada lu pengen makan. Ada. Berasa kagak ada toh? Iya, yang tolong, Pak. Berasa kagak ada toh? Wah, sakit, Bapak. Kalau udah makan, makan lagi kalau. Di sini gua. Anak sore. Anak waktu emaknya bunting 7 bulan, gua ditangkap. Oh. Emang kalau gua ada di rumah, gua tuain nggak begini. Pak, entong beli mobil ya, Pak. Mobil? Iya. Dari mana duitnya hidup pajak ayam empat begini loh? Yang merek Palansa, Pak. Palansa ini. Palansa yang kayak bagaimana? Apa, Tong? Palansa. Palansa. Iya, Teh. Palansa. Palansa apaan? Ada juga Teterios. Teterios. Dong lu. Kalau Teterios nggak kebeli, mendingan Teterios aja lu tunggangin. Teterios, Pak. Iya. Yang ada gedean. Mana? Lebar tuh. Hah? Lebar. Lebar. Mendingan bapak beli motor yang setangnya tinggi. Saya nggak bisa naiknya, Pak. Tapi dia mau pantatnya gede. Nggak tahu nih motornya. Iya, yang pantatnya gede. Motor apa? Pantatnya gede motor apa, no? Emek. Iya. Pak, Hah? dia galak, Pak. Kenapa dia galak? Iya. Dia kagak masakin. Iya. Emang dia kasetnya rada kusut dia. Barka, lu ngomong apa mbok lu? Jangan suka tunjuk-tunjuk, nggak boleh. Dianya, Pak. Kenapa? Dianya kalau mau masakin. Anak. Diana ngomong yang benar. Diana nggak mau masakin entong. Ada bapak pendul-pendulan. Wah, gak usah. Ini namanya siapa? Ini. Iya. Yang ini. No, no. Ini si Barka. Itu matanya itu ngeliatin siapa itu? Enggak tahu. Udah gedenya jadi limponya lagi. Tuh, ini si Siti Jarona. Siti, Siti. Lu masih di kampung belakang. Masih Pak, banyak nyamuk nong mau tidur dulu lah. Tuh, biarin aja. Anak nggak ada yang bener ini aku. Woi, lu nggak kayak di mana? Tidur di mana? Gimana Pak? Dasar anak tadinya emaknya bunting 6 bulan dikawin sama gua. Bapaknya yang pertama siapa kan? Ini anak sebenarnya kalau keluar matanya, mukanya cemong sebelah. Bapak makanya berisik aja, mau ngantuk Pak. Ngantuk. Emang lo kemarin nonton golek? Iya. Iya Pak, sekarang nonton layar tancap Pak. Coba Barkah. Tadi ada gengsot, lu ambil gih. Gengsot, Pak. Iya, di belakang. Habis beras kagak ada. Di mana, Pak? Saya nyariin kagak ada tadi. Tadi ono deket Tumang. Ayo, ayo di dapur, dapur. Iya. Dapur deket Tangdang. Nih, Siti. Vanessa. Bapak kan sayang sama lo. Lo di rumah kudu yang baik ya. Ntar si Vanessa gua mau ajak Kemana Pak? ke kota. Mau kemana Pak? Lo di rumah, ntar rumah kita dibawa-bawa orang lagi lo. Ayam-ayam. Nih, makan nih. Bapak. Nah, tuh gua dari sawah dibawain. Ini terasa pegang sama saya, gua nyaplok apa gimana? Besoknya dikelapain lagi ini yang mahal. Hah? Dari sawah dong. Hah? Iya di sawah berendam aja di kutu air masuk ke pantat tuh. Pak, entong tidur sama teteh, Pak lah. Entong tidur sama teteh. Apa lu mau tidur sama teteh lu? Iya. Wih, bisa bunting dua-duanya teteh lu. Lu makanannya cabak-cabak mulu. Udah pengen Pak, udah pengen Pak. Mana? Udah pengen. Mau nih, dong makan. Suapin, Pak, suapin, Pak. Makan. Pak, suapin, Pak. Ini Suapin, Pak. Ih, mulut lu kelebaran jadi gua belas sono. Jadi kalau kayak parkir mobil. Udah ya, tolong biarin makan sama gengsot juga ya. Tawa. Barang. Makan. Lu kalau nggak makan ntar kaki lu pakai apa jalan? Lemes. Makan. Makan tuh duduk. Tuh, mbok lu pagi tuh. Nih, Mbok. Pagi. Makan duduk, makan duduk. Lu ntar ke sawah nyari cupang. Iya, buat mau makan mau beli duitnya dari mana? Nyari cupang kalau nggak lu nyari kiong. Kiong mas banyak sekarang. Pak, saya pengen di rumah aja, Pak lah. Siapa lu? Saya. Bantuin orang tua mencari. Capek, Pak. Capek bangun lu. Titik. Ini kan kita buat besok makan gak ada. Iya, Pak. Punya duit. Bawa mau ke kota masih Barka, masih Vanessa. Iya. Lu di rumah ya. Nong di rumah aja. Ayam baban yang kelondor bye-bye. Nong tinggal ikut, Bapak. Jen, ya anak. Tadi gua nih buat beli bibit bayam. Orang tua kasihan. Tidur, Pak. Bapak. Waduh. Buat beli bibit tadi gua buat beli bibit kemangi. Ada kembalian apa ini, Pak? Kalau nggak ada kembaliannya lu geragot aja. Ya udah, Pak. Lu malu duluan, bye-bye. Ya. Barkah, Saya, Pak. lu anak laki bela sama orang tua ya toh? Saya, Pak. Lu perempuan terkuli nyuci kayak apa ya no? Iya, Pak. Ya. Dulu kunci tak. Takut anak gua ngayap. Kunci. Ibu mah suka tidur. Hah? Tidur, Pak. Itu kuncinya jauh amat kecepet. Biarin. Ayo, Eh, Pak, tuntun, Pak. bilangin kalau yang nanyain gua membedain air, jangan dibedain dulu ya. Oh Iya. Si Lilis yang suka bedain air aja mah. Eh, Pak. Ya. Bapak tuntun, tau rekaman lu. Bapak ini bagaimana lu? Berulang kali.